Бүлүү Балаҕаччытыгар Алексеевтар дьиэ кэргэн үгүс дьиэ кыылларын иитэн олорор. Кэнники сылларга дэриэбинэҕэ биир бастакынан Саха сирин тыйыс условиятыгар казаны иитэн саҕалаабыттара. Кинилэргэ биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Балаҕаччы нэһилиэгин олохтооҕо Далаана Алексеева тэлгэһэтигэр киирдэххэ, кыыл-сүөл арааһа. Хотонун иһигэр куруолуга, сибиинньэлэрэ, саха боруодатын кууруссалара, бэл диэтэр, коза кытта баар. Козаларын быйыл Нам улууһуттан уонна Тылгыны нэһилиэгиттэн ылан кэлбиттэр. Кыыллар оннук улахан хапырыыстара суох. Кинилэр тымныыга тулуйумтуолар уонна аһылыга даҕаны кыраны аһыыллар. Төрүөхтээхтэр үс тыһы баар манна. Ол төрөөтөҕүнэ онтон төһө хатанарынан били холобура кымыс оҥорон боруобалааммын атыылаан оҕолорбор даҕаны дьиҥинэн коза үүтэ диэн ынырыктаахай били битэмииннээх туохпа ийэ үүтүн холбуйар. Далаана бэйэтэ Туваттан төрүттээх буолан, козаларга быдан сыстаҕаспын диир. Коза дьиэ кыыла буолан аһыыра кыра эбит уонна үүтүттэн саҕалаан түүтүгэр тиийэ барыта туһаҕа барар. Түүтүн холобура саас маай ыйга дуу, июнь ыйга дуу кириэххэ сөп. Тасап гыныахха сөп ба. Прялка туохта. Онтон олата барыта, конечно, туһаҕа турар. Этэ диэн, үүтэ диэн. Дэриэбинэҕэ төһөн тириэһиргээтилэр холобур коза иитээччи бастакы буолуоҥ дии. Онто кэлэн көрөллөр. Кыра оҕолор кытта били өрөбүллэр буллахтарына кэлэн хотоҥҥо киирэн көрөөдөллөр. Далаана бэлиэтииринэн козаны хайа баҕарар ыал ылан ииттиэн сөп эбит. Боростуой тыа киһитэ барахсан күннээҕи түбүгэ бүтэн биэрбэт. Ол эрэн маннык эрэ дьаһанан олордоххо, олорор күнүҥ сарсыҥҥылаах буолар. Мария Иванова, Николай Куланов, Леонид Минкяров, Саха телевидениета, Бүлүү.